sa mandok hatara ikon sao sai sao đôi sai sao đôi sai sao đôi. Damang dainang naniaolonga di bagasan gua itu ata Yesus Kristus. Ruas ni Huria Gereja Metodis Indonesia kasih karunia nadong di bagas tabi. Adorang so tapuka parminggota di bagasan manugoton. Perjoloma upasatami sian salut pangulan ni Huria Gereja Metodis Indonesia kasih karunia Jalan Hang Tua nomor 2 Medan. Selamat beribadah madihita salutna. Molo petong dope di Jabutabe hita patu paho perminggota sadarion. Yang nama kurangi go las nirohata mamuji debata. Gomos mahita totong martangi yang tu debata. Asa tumibu salpo. Akahamaolo di basang uluta tarlumobi kopet 10 siaon. Siat tonga-tonga ni portibion. Asa boy hita mula muse di tikina. Rak mar minggu di garejaon songol nata hirimi. Atong tapuka mapar minggota di bagasan manugoton denggam mata pihut-ihut. Jongjong mahita salutna. Parede mahita Jesus saya ingani. Jesus saya ingani. Uriang tok-tok. Say parbadiai. Martua mabawa na mabayad Jehovah haposana. Jalana soolo marbalik paihuto sigijang rohai. Akan na paula-ula gabus. Marhite-hite guar ni debata ama. Dot guar ni anak na Jesus Kristus. Dot guar ni to di perbadian at mapalangit dohot tanoon. Say di pasaorhon madamena tuto ditabi. Amen. Jongjong dope hita tapuji tuata marite deta nomor 96 ayat 3 dohot 4.
bagasan serep do ni roha. Tatopo tima dosat tanagudangi tuado pani debata. Rak mahita martangiang tangiang panidangiang rak martangiang mahita. Ale amanami na dibanua gijang. Namano pahami sian holong ni roham. Namangarot ni hami sirti ti holong ni. Jalan apa to kami di bagasan holong ni roham. Mardongan haserepon ni roha. Kuparato potami do nasuhawolongi hami ho. Sian nasa roha. Todi pikiran dohot gogonami. Jaladongan ipe daku hawolongi hami. Songon pakaholongi ni Kristus di hami. Namia dongolum di bagasat to dinami. Alai hutula kami doi marite-hite pangalahon namin. Hutula kami do todim. Da kuradoti hami lomoni roham. Ipe sesama nasa dosa na hulahami. Urupi mahami patureho pangalahon nami. Jala di bagasan panugunugun ni todim mahami. Disude ulaw nanay ulaw nami tujuluanon. Asa gabi patar di bagasak kami. Do di bagasan salut halak. Hamuliaw ni panopayomu. Mar hite-hite Jesus Kristus Tuhan namin. Amin. Ohom mahita martangiang di bagasan rohat tabi. Amin. Aidang nahuhailahon barita na uli, ay hagugon ni dibatadoi, paluahon nasa na porsea. Hala Jahudi jumulo, dungi dohodo hala junani, ay dipapatar do disi hatigoran ni dibata, nasian haporsiaw tu haporsiaw, obar tu natar suratian, na mangulo do partigori, hinorhon ni haporsiaon na. Amin. Tak mahita martangiang, imatangiang, na pinudahan ni Tuhan Yesus tu sisiana, ramadok mahita. Ale amanami na di banua gijang, say pinurbadia magwar mo, say ro maharajon mo, say saot malom ni rohan binutungon, songon na di banua gijang. Gamatu amin sa darion hanguluas siya pari. Sesama dosa nami, songo panesa nami. Di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Nang tugyo kami tu pangujunan. Palua mahami siyan pangago. Ayaw na punaharajawan. Dohot tagugon. Rodia sa ngapos sa liling-liling. Amin. Majaha mahita, Marcia lusa-lusan, manang responsoria. Ima natar surat siya bukutan na badiyay, Pesalme 110, ayat 1 1-4. Juduti mo siya nung ayat 12 sa 10 siya. Rima ita salut na jongjong. Ayat 10 siya nung rapi tamadyaha. Pesalme 110 ayat 1 sa 4. Juduti ayat 12 sa 10 siya. Tamulay ma. Holong dorohaku di Jehovah, alanang ditangiho jojoki, para hurajaoku. Ay nunga di palileng pinggol na tuaw, jadi say jowoku maibana, salileng au mangolu. Nunga pola dihaliangi akarate ni hamateanaw. Jalan nunga pola mangonay tuaw aka hagugutan ni banua toru. Nunga pola mangonay tuaw hagugutan dot pardangolan. Dungi hupa jojo magwar ni Jehovah, ale Jehovah, say palua maton diki. Ayat 12. Tung behama pamolusu tu Jehovah. Ala saluhut dengan niuhum na tuaw. Jala oku do panginuman ni aka hatuaon, jala pajojo kudo gwar ni Jehovah. Gararok maka baga-bagaku tu Jehovah. Apala dia dopan ni sadok bangso na. Arga do di rohani Jehovah hamatian ni akan na ni asian nai. Atong ale Jehovah
nunga tung naposomau, naposom doau anak ni hatobamu, nunga di hari-hari ho akarate sianau. Sai pelehonokku matuho peleon hamauliateon. Jala sai panjojo kuma guarni Jehovah. Hai gararokku ma akka baga-bagaku tu Jehovah. Apala dia dopan ni sadok bangsona rapi tamajaha. Dia kaalaman ni bagas ni Jehovah. Di parsitongan ni ale Jerusalem. Haleluya. Sangat madiama anak nang to di porbadiape. Sangat tidak ko mahata porsiaw tay songon na hina tidak ko ni dong atas sa porsiaw dili portibion ra madok mahita au porsia di debata Jehovah ido ama pargugu na suatu dosan na tumo palangit do tano au porsia di Jesus Kristus anan debata Jehovah na sasadi ima na tinubon si Maria nagabi-gabian siya to di porbadia ada orang suabubuhan. Ido tuhatan atau mau nabernit di pahuman ni selatus. Namati tarpajal lu ibana di hau pinor silang jale di tanu. Dungi mulak mangulu di hari patuluhon. Nama naik tu surgo. Lauhudul siam debata Jehovah. Amanai pargugu na suatu dosani. Di si may ibana pe mamulak sugo tu tanon. Mau mihala na mangulu do namati. Au porsea di todi porbadia. Jaladong sada huria nabadia. Huria hato panyala Kristen akan nabadia. Do diasani dosa. Do dihatai nama dok. Mula mangulu dosugo daging halak mati. Do dianguluan nasura sudah. Amin. Hudul mamu. Pistel manang patujulun jamita di parminggota sadarion. Ima na tarsurat surat na parjolo na sinurat ni Apostol Petrus bidusada ayat 17 satro di 20. Sada Petrus sada ayat 17 ayat 2 satro di 20. Maludung dapat tapi utiut ma kahami ma bagasan warituata Yesus Kristus. Walau ama di gor hamu ibana na somarnida rupa laho manguhumi nasa jolma marguru tu pabahenanna. Marhata hutom mahamu marparangi ditiki pay solatan muna. Ay di boto hamuna do. Dada binain ni sere manang perak akan naulo buruk. Ubahin na malua hamu siya nadat muna naso marniulay. Natin ya muna siya nakama muna. Alay binahin ni mudar ni Kristus na argaido. Nasa mudar ni biru-biru na hasorahan. Naso marlidang. Naung dito do ibanahian taga sojak dope portibion. Alay di papatar do di ujung niya katiki ala ni hamu. Marhite-hite ibana do di haporsay hamu de bata. Napahihiw ni ibana siya nakanang mate. Jalan na mga lehon nasa ngapot tu ibana. Asa tu di bata haporsyaon ng pakiri mo muna. Kaya sa mumaroha muna marpangoloyon di hasitongan.
mangiahi haolongon na somar laok di dongan. Asa masih haolongan situ hamu sian nasaroha. Ainung nga mangulahi tubuh hamu. Dada sian boni naolo base-basean sian namanotong do binayan ni hata na mangulu jala namiani nasiad debata. Amin. Olat ni masahat na martua ma aka naubegi hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Tabigi ma titing ni huriata. Boa-boa di huriata di bagasan arisa mingguon na perjolo di para di huriata do ibadah live streaming tuaka anak kota sekolah minggu setiap hari minggu. Asarupita manosoi gelek taganup lao mangihuton kebaktiani di bagasan demak ni roha. Napaduahon ruas na marulang tahun perkawinan tanggal 26 1 2 Mei 2020 adong 5 keluarga jala na marulang tahun ari hatu tubuh 20 halak. Hata ni debata nagabe soso-soso dinasida pinuji madebata naso manulakot tangiaku manang asi ni rohana pe sianau pesalme nonopulonom ayat 20. Suderuas ni huriata pasahaton selamat ulang tahun sehat gok di bagasan dame mangulu di bagasan debata. Amin. Adorak somartangi yang hamalimok kita. Terpuji Tuhata molo Tuhatai rapok kita nomor 200 sia ayat 1 2. Itu debata di bagasa tod di porbadia rupi tamartangia mauliate Tuhan di balga ni holongmu di ngolunami sude hami namar pungu di bagas nami ganup upasa tami tujulom
sahat maede nami, sahat suara nami, sahat pilihan nami, tubagasan ate-ate. Mau lihat Tuhan di holongmu di ngolu nami, mate ho humoko pami, hehe ho humoko pami. Todimima manosoi todinami, todimima manosoi ngolu nami, hulaho kami hahehe omi, huraduti hami basa-basami, hupar ngoluho kami hasitongami. Tuhan, rohami tujulum di bagasan tikion. Mangido pasu-pasu di bagasan ngolu nami di situasi na terjadi di tikion. Tangihom masuara nami aliama. Padao mahami siya parmaraan. Pagok partodion nami di bagasat todimi. Pagugo hami mangalaka di bagasat damemi. Parohai hami di demak ni roha na siyakoy. Pakulingi hami di bagasan hatami. Marsaringar mangulu nami di bagasan debata. Agiape di bagasan hasusaan portibion ditikion. Tuhan, harap roha nami si pareomu ubegi tangiang ni akajolma naro tuho. Homa toktong na mangalean pasu-pasu, mangalean bisuk, akasipatugar disude ngulu ni pemimpin negara di Portibio. Mamikiri mangulahot, ahana perlu si pikiran, ahana perlu si ulahon, diaka pemerintahan, alani situasi, keadaan, penderitaan, ekonomi, sude nasahat, dia kajolma di Portibio. Bisuk mima na mga raduti ate-ate doho pikiran nami. Mauliate Tuhan, ipaguguho hami, diraduti ho hami, sude ruas ni huriam, di bagasan asimi, di bagasa kolong mi, martangiang ganup, madok mauliate, madalani ngoluon, bope di bagasan hasusaan. Hupasatami tujulom ya kageleng nami. Naro humokop ulaw nasida, mga luluy na perlu di ngulu nasida. Tuhan, pasu-pasu nasida. Nasida nagabiso siya perkerejoan ni nasida. Alani kiadano. Hodo debata na panguluho jolma. Hodo debata na soheaso mamikiri jolma. Hodo debata nami na soheaso mangaliad dalan. Hodo debata nami na soheaso mangalian natikos tuaka ianakom. Mermulia madebata sahat mapangiduan nami tujulo. Jalaulaon ni tangammu huhamolia teo kami di julu. Pasu-pasum huhangoluho kami. Ima nagami pademak roha nami diganu tiki di partodion nami. Turuasmu Tuhan ruas nuhuria
naunga kelanjut usia, pasu-pasu nasida, di dia penasida marengana. Mamikiri hatami, makangoluhok katami, pasahat ngoluni nasida tu debata. Sadi hari petikina, pos rohanami, mengolu manang nama tehami, di bagasan todimi. Mau lihat Tuhan, upasat kami tangiang namion, merhite-hite Yesus Kristus, namate humoko pami. Amin. Tapa matikina pasaton hamulia tu neroata tu debata tapa puma peliata. Ada orang sudah papu peliata, tapi gimajo hatani tu hata, natar surat di Roma 12 ayat sada. Pengonoma hatani debata. Nahuapoi mahamu aliak kadongan, marhite-hite asinerohani debata. Pasahatamu ma daging muna bahen pelean na mangulu, nabadia na hinalomon ni debata, ima hadaulaton ni namarroha. Amin. Tapapungu mapiliata. Ut papumapilian maredehita tapuji tu atasian bukedeta nomor 130 ayat sada 2. Sonang dilambung Yesus, sonang narotusi, unang Dehoma Maria, laman dapotoni, totong di jawang Yesus, sai Roma Rap jongjong mahita salut na tapasa ma pilihat taon tay Deo ma say pasu-pasu o Tuhan. Say pasu-pasu o Tuhan, na binelehon tu Diyos. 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 Say pasu-pa
jelmamu. Lau mono-monomu jamita, di mana pinasa ni amata pendeta Samidi Sitorus, rima ita jongjong salut na, marede ita siya nomor 220 sia ayat 3 do tobat. Pasada marwata martangya kita. Jehovah Tuhan nami marhite Yesus Kristus dipuji hami ho. Siala asi do haholongon haburjumi toktong mamaso-maso hami. Dibagasa tikion ale Tuhan debata naing tangihon nami mahatami marhite jamita minggon. Pasat hami hutanganmu asa gohi hami saluna doho todi perbadiami. Asa huatu si hami hatamon dinggul nami jala terdalat tok kami di asianganon di bagasan asi dot holong neruham pakulingi hami nama nangihon hatamon di bagas coromon nang di bagas naibi marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Horas marita saluhna. Hatani debata dihita di bagasa mingguta sadarion 5 minggu patuluhon pasca barita nauli barita lasni rohado barita hagugon dihita imana tersurat di buku Evangelium ni si Lukas bidu 24 ayat 10 saat ayat 25 alai hujahami di ayat 20 sada sahat tu ayat 27. Evangelium ni si Lukas bidu 24 ayat 10 tolu sahat tu ayat 25 hujahami di ayat 20 sada sahat tu ayat 27. Onma hatani Tuhani tuhita di bagasa mingguta sadarion.
alai angko hami saya makirim do naing ibana paluahon Israel. Jalanunga pola patuluarihon sedarion dung masa akai. Tarsonggot musiro hanami di bahen akka paropuan deba nasian hami. Sugot do nasida nasogotan sian tanomani. Dang jupang nasida bakena gaberodo nasida madok naong diida nasida suru-suruan akka napawahon na mangolu do ibana. Jala adong masian hami na lao tu tanomani. Jupang nasida do tutu songon na hinataon ni akka paropuani alai anggo ibana dang adong diida. Jadi dinna Yesus mamadok nasida. Oe hamu na hurang roha. Jala na losok maka porsiai salut na hinatahon ni akka palirangi. Da ikut songoni marsitaonon Kristusi lau masuk tu hasangapon nai. Jadi jojor ma sian si Musa do sian salut palirangi. Di patorang tunasida nasa natar surat taringot tu Yesus. Ima saatna barita lasniroa, barita gabi, barita uli, barita hadameon dihita saluhutna na porseha Tuhan Yesus jala margogo hita di ngolu si ganopari mar hagugun sian tondi porbadia asa ta payhut-hut lomo ni rohani debata di nguluon. Jadi ojahan ni jamita dihita di tikion di bagasa mingguta dok songonon. Na porsea tu Yesus Kristus. Na porsea tu Yesus Kristus unang hurang roha jala losok di nguluon. Amanami nang inanami hita saluhut na dibagas joron doho na dibagas tabi bagasan minggu sadarion ima minggu didok di almanakna minggu paupaton Paskah. Ujahan ni jamita na porsea tu Yesus Kristus unang hurang roha jala losok di ngoluon. Molo tapahut-hut sian Lukas 24 ayat 10 saat ayat 35. Molo taparohahon di si amanami inanami saluhna. Bui mabotota. Molo adong hujaha buku si Kleopas doho si Simeon didok guarnina 2 namar dalan tu Emauson. Dang ditadana sida sasitongna jaladang dia tusi nasida jala porseon na pe dang mangulu panadayonna dohot panguluyonna tu Yesus. At tersongon si Maria Magdalena dinaborhat ibana tudian manugo nai jupang ni ibana do Yesus si dunghe buha-buha siang hari alai dietong si Maria Magdalena do Yesus si songon penjaga ni udiani manang penjaga taman atau penjaga kubur itu. Dang ditadai mana. Jaladang dia tu si ibana. Jaladang dia porsea ibana. Ahala idok ni Yesus. Saliling mangolu Yesus do ibana.
hehe ibana sian tanoman dang persea. Akhirnya molo tapai diut si Maria do sudesi siani do takana persea ditiki susah dingoluna. Susah dingoluna. Puasa boy susah dingol. Dang persea nasida na dihatahon ni Yesus ditiki rap nasida dingoluna. Dang persea susah ngolui. Olosos Raja Daud ya. Jelas do ibana persea tu debata. Do ibana di Psalmen 20 tolui nape mardalan au birurani linggo man ni amatean dang mabiarau ai batahim do mandongani aku. Jelas hapor seon ni bana. Jelas mana dayon ni Raja David tu debata. Ya, jalamar pangusadian ibana tu debata. Bagaimana bohado molo dipikirata dingoluta dinamasan wain. Sudi Portibion, sudi Indonesia, sudi ala Kristen, masai lomos di ngoluan, ala ni COVID-19, manang virus corona, mabiar sudi, bahasa boy mabiar ala Kristen, noaing, habe molo tabi kita tu si. Dijamin Tuhan Yesus do ngolu ni na persea jala na toktong marpangus sadaya tu ibana di ngoluon. Soal panjang pendek umur itu tidak menjadi masalah. Yang penting selama Tuhan saliling debata mangalian ngolu di ita persea ita tu ibana taula lo moni rohana tapuji ibana di ngoluon. Jadi sebenarnya dang mabiar ita toktong do ita ikonuduk tu pamaretata alai dang alani mabiar ainunga dijamin debata nguluan ni jolma laho makati dakon lomo ni rohani debata molo tajaha di Matius ayat 20 Matius 20 ayat 20 Idia hamu marpungu dua manang tolu Matius 10 ayat 20. Di dia umar pungu 2 manang tolu. Di sini wow. Di do Tuhan Yesus. Jadi molo hita marpungu pedi bagas tabe 2 manang tolu. Di sini do Yesus. Jadi hapor seaon ini harus tetap. Molo di do Yesus di Matius 20 ayat 20. Unang hamu biar. Ai dong anakku dohamu saliling rasa tanoon. Dong anakku dohamu. Jadi molo ala Kristen mabiar alani virus corona. Ya, kekristenan harus kita tanyakan. Tapi harus patuh kepada pemerintah dan undang-undang negara. Ya. Stay at home, stay at home awak kalau tidak ada kerja. Kalau ada kerja pakai masker, katanya keluar dari rumah. Iya, patuh kepada undang-undang pemerintah demi kesehatan bangsa dan negara dan diri kita. Tetapi bukan karena takut Bapak Ibu serta saudara-saudara yang kekasih. Jadi pengiduan diberitaon di hita unang songo si Simeon do si Kleopas. Saliling so ditada nasida ise dengan nasida mardalan sian Emmaus. Ya biar susah dingului. Alai dung ditada nasida Isa dengan nasida mardalan Yesus na hidup apa? Ya semangat baru timbul. Semangat yang luar biasa. Semangat yang berkobar-kobar. Maka tidakom maka tahun nunga yehe Yesusi. Jadi mari Bapak Ibu serta saudara-saudara yang kasih. Manoktong mahita berjalan. Di dalam kehendak Allah dalam hidup ini. Mari berjalan dalam kehendak Allah dalam hidup ini. Supaya kita tetap melihat bagaimana Allah memberkati kita.
tetap kita berjalan dan paham akan kebenaran Allah dalam hidup, tidak akan ada keraguan, tidak ada ketakutan dalam hidup dunia gereja. Dunia gereja yang mengandalkan Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat, dan dipimpin oleh kuasa Roh Kudus. Itu kita bisa pahami, bisa kita lihat jika kita tetap berjalan dalam kebenaran Allah. Kebenaran Allah. Kebenaran Allah di dunia ini harus kita jalani. Bapak, Ibu, serta saudara. Siapa yang bisa menjalani kebenaran Allah? Isa Nabi Madalani. Jolma yang paham dan mengerti firman Allah dengan benar. Mari Bapak, Ibu, saudara-saudara. Ketakutan hidup yang menyusahkan jangan menghantui dunia gereja, dunia orang percaya kepada Yesus Kristus. Ya, tetapi kita tetap harus berpusat kepada firman Allah. Berpusat kepada firman Allah. Tadi saya katakan di dalam Matius 18 ayat 20. Di dia marpungu dua manang tolu hamu di situ. Berarti ada kekuatan hidup orang yang berpusat kepada firman Allah. Tapi bukan hanya berpusat kepada firman Allah. Memang karakter hidupnya sesuai dengan tuntutan firman itu. Dalam kasih, mengasihi Bapak, Ibu, serta saudara-saudara. Kita lihat setelah Kleopas dan Simeon mengenal siapa yang berjalan bersama mereka, siapa yang makan bersama mereka. Ya, Yesus yang hadir membuat mereka tenang, sukacita, dan damai. Dalam hidup di situasi virus corona ini. Bapak, Ibu, serta saudara. Mari kita semua berkumpul dan berjalan sesuai dengan kehendak Allah. Allah itu Yesus itu audo Immanuel lapatanna dongata debata dongata nama ruaso di portibion nama ruaso di surgo si habiaran di nguluon amanami inanami nang akadoman nami. Karena itu kita harus selalu mengundang Yesus. Mengundang Yesus bukan hanya kata-kata. Tong panaku iba pangototoi. Adang na mengundang Yesus. Tapi hidup benar, kudus dan suci. Seturut kehendak Allah. Itu namanya mengundang Yesus. Bukan hanya di bibir. Seperti dunia zaman dahulu kala, zaman Israel. Ya. Hanya di bibir marah Allah kepada bangsa Israel. Karena bangsa Israel memuji Allah dengan mulutnya, dengan bibirnya. Tetapi hatinya jauh daripada Allah. Zaman virus corona ini tidak menjadi ketakutan bagi bangsa Allah. Kalau kita lihat bangsa Israel berjalan dari Mesir ke tanah Kanaan. Mereka tidak bekerja. Tapi Allah memimpin dan menuntun mereka. Yang pasti mereka harus percaya dan mengandalkan Allah dalam seluruh perjalanan mereka. Namun demikian bangsa Israel yang berangkat dari Mesir ke tanah Kanaan gagal. Selain hanya Yosua dan Kaleb. Hanya 2 dari seluruh bangsa Israel yang berangkat dari Mesir hanya tinggal 2 orang. Mengapa mereka berdua Yosua dan Kaleb bisa sampai ke tanah Kanaan? Karena dalam hidup mereka uduk nasida tu Jehovah mulutajaha Bibel. Uduk nasida tu Jehovah. Jala persea nasida tu Jehovah imana pargogo siapalah utus manguluhon bangsa Israel. Amanami nang inanami. Para jahon ni debata harus sungguh nyata di hidup kita ini. Kerajaan Allah harus sesungguhnya nyata dalam hidup kita supaya kita bisa menjadi sahabat sejati Allah atau Yesus menjadi sahabat sejati kita dalam menghadapi dunia yang
sangat menyusahkan, dunia yang membutuhkan pemikiran dan kekacauan ini. Tapi kalau kita menjadi sahabat Allah seperti yang berjalan dari Emmaus ke Emmaus, ya, sebelum mereka mengenal Yesus yang bangkit itu, mereka kacau pikirannya, susah. Tapi setelah mereka mengerti dan memahami dan mengenal bahwa sahabat mereka yang berjalan itu adalah Yesus yang sungguh peduli itu, mereka menjadi tenang. Harapan kita di situasi yang mengharukan, memilukan ini, yakinkan Bapak Ibu yang kita rayakan pada bulan ini, Yesus yang mati dan bangkit itu telah sungguh-sungguh bangkit menuntun hidup kita di perjalanan susah atau senang. Yesus yang bangkit itu menuntun perjalanan kita molo si tongdo ibana tatada di nguluon. Ada satu kesaksian buku pernah saya baca. Dia berjalan di pinggir danau atau laut yang banyak pasir. Rupanya dia berjalan dengan Allah. Si anak ini berjalan dengan Allah. Setelah jauh berjalan, tiba-tiba dia melihat hanya 2 bekas kaki. Akhirnya dia berbicara kepada Allah. Ya Allah, mengapa engkau meninggalkan aku? Allah berkata kepada, bukan aku yang meninggalkan engkau, tetapi aku menggendong kamu. Bekas kaki di pasir yang kau lihat itu bukan bekas kakimu, tapi bekas kakiku. Aku telah menggendong kamu karena saya melihat engkau telah letih lesu. Bapak Ibu, itulah kekuatan kepercayaan orang yang mengandalkan Yesus dan kuasa Roh Kudus. Jadi tidak ada ketakutan. Tapi jangan pula karena kita tidak takut jadi sombong, ya. Harus ikut aturan pemerintah, harus ikut aturan kesehatan. Jadi tapi bukan jadi penakut karena virus corona, jangan jadi penakut. Karena ada Allah yang mempunyai kekuatan menyertai dan memberkati kita, Bapak Ibu serta saudara-saudara yang kekasih. Karena itu firman Tuhan pada minggu ini sungguh-sungguh menyatakan kepada kita, setiap orang yang berjalan di dunia ini, lihatlah bahwa imanmu berkata, Tuhan menuntun dan memimpin engkau di setiap gerak langkahmu yang bagaimanapun. Sehingga engkau bisa tenang seperti 2 orang yang berjalan ke Emmaus itu. Tenang setelah melihat sahabat sejati mereka rupanya bersama mereka. Karena itu Bapak Ibu, mari kita jalani hidup ini di tengah situasi yang mengharukan ini. Lihat dalam dirimu, dalam keluargamu, di tengah bangsa negara kita, di tengah dunia ini, Yesus yang kita percaya itu harus kita unggulkan dalam hidup ini. Karena itu yang dinyatakan Yesus. Jadi kalau kita masih penakut dalam hidup ini, berarti tidak percaya kita kepada Yesus. Berani karena benar, jangan berani karena salah. Berani karena benar. Karena itulah yang dikehendaki oleh Tuhan kepada kita, Bapak Ibu serta saudara-saudara. Tuhan memberkati. Martangyang mahita. Mulia tema ale Tuhan dewata dinau hutang yo kami hatami natok tong doho habi rap dot hami di hasianganon alani ale Tuhan sai pargugui maha porsian nami pargugui diri nami hodo hagugun mido natok tong madongani hami mangalo subia ni portibion termasuk mai virus corona malang COVID-19. Alani ali Tuhan debata paposma rohanami dukutangyo kami jamitamon ami ruas neuriamon asa toktong mamuji ho madalani akari-ari nami tujudanon hola tau pujian asa ngapon diho jalo matangiang pangaidiwan nami marite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rap jongjong mahita saluna manami inanami jahami ahana ido nisi
manipuli punguan minggu tahun uzahami na di laun ni apostel 2 ayat 37 lalu. Jadi UBGI diterusson marohan nasida dungi didok nasida ma tu si Petrus doho tu akka dongan na apostel nama si bahenon nami ali akka dongan alai didok si Petrus batu nasida paubahamu marohamuna dungi padidion hamuma ganum hamu tu bagasan goarni Yesus Kristus bahen hasesan ni dosa muna asa di jalo hamu si leho-leho ni ima todi porbadia. Amen. Taedehon tapuji de patate. Hita amanami inanami nang hita saluhna gawe si panguloy na burju mahita tude bata asa ibana madongani hita saliling di ngoluon tajalo pasu-pasuna di pasu-pasu jala di dongani Tuhan de bata mamu di sodako Tuhan de bata bawoina Tuhamu jala sirohana midamu di dopako Tuhan de bata bawoina Tuhamu jala di pasaor matoktong todina tu bagasan hamu nabi. Amin. Oras madihita saluhna. Selamat hari Minggu.